Tombi ya mwere. Nchasa marita nkuru kwedina kwamboka nominated under UDA. Mama Donya and Kaka Pole. Omo subati nale mwara ngari chief officer anga hotelena. Again tomota manyeti na yaguri rubali okomotene gasi na ndino mwana mosini ni sana. Na mwe linga tali gotenenera anta rinche na asali gukuru gasi. Tafadhali musabere uliache nchi ankoro amoirani gasi. Ndia mwana. Ndia mwana ndarangiria asa mareta nkoro ku Gaudensia Nyang'ang'a nominated MCA ku South Mugirango omorembe noro twasabire ya munero ngori enyinge magao. God is good and all the time. Nchasa mareta nkoro ku Celestine Mose nominated by UDA. Donya no mwana mintoko runga donya konye mamu mino na tato mino bon simbaro ono tato mino tigaire gento gyokana hotei ono ruge bochieto tato mina menye myake menge mbiama mama erombo litora wabwo mbiama soko ngari baga abantu baminta banjari baminta naba morenda nintu tokwereire mbiyamole omanye tena rigereria iga oyorenge msiare gotebanga aba morenda batenene naba morenda tutokwereire totenene goteregetie ketwensi bono gatokwereire igo twasabire Nyasaye aremi abana babaito kaka na tata mokoria atandi pole Nyasaye naba bugate Nyasaye naba oboremu na endelende mabu donya koigure muna omogino mtokoigure donya muna abana mwana minate birangaki bono ire nanga nonye bokamenye tari no kokore gati gwachari moigo wiki no ngabere gatatu kwara osetato minto na igotete aruge ruo bokima na kero kende kwa morora biya mono asa bari tenjene bari mogire nominated MCA aninka bonjari am the only nominated MCA bonjari constituency ko ODM Dinga abantu bami biya mono Elieta commissioner biya mono abantu baminta monezo abakwega nje ngoro kuja Msondali na ande Paradiso omo MCA municipality Ogembo my brother mission de gekera arware te nanda gasira kaka mwaje tumugato wa pole. That's why I felt in the Ogembo na nje ngiche to sangamo na ini tiwo mugaka yani mungina arare nkore Ogembo njawe municipality nyokobwate kendo ko university injuto ko boli mo university tonya ari area sara Ogembo. Thank you very much. Biya mama oyina burungori tumsifu Yesu milele na milele. Mimi naitwa Barry Thomas, MCA wa Bobasi Boitangari, kaka na mama county pole. Ya mano aba isimigo bari mu aruba gantwari ukwana nerieta rioka arafu amosia to sabire Amarieta Sivarika mamba kwana engano yemo. God is good. Abageni bakorerane mbiyamole nche korerane tambi mwana ne kaka mwana ne donya mwana na tini naga orimera nkuru nyumeri akabere ise donya nyakanyo mumanyeti orogeri rwa siasa donya bwate nkuru seito igo donya ntundo kwete twagwake biranya ayobono gambira abagusi yende yokatura atebe ngeringa ki yomindo matundura intwe n'abagambi mongina donya n'umugambi yende yokatura akore gatumubwati sinere obugambi gatwenzi aba MCA tororara bigusi amatunda yarorekane ande kururero eliyetere ko kudonya aburi wono kuri jendo kaka William Chakani aburi eliyetere ko liusio my brother abantu mbate mu mwana no munyari bari oyo no mongina bwaba cyari elinde riri wararo abantu mbana gukwana nyo nje getiye ke mongina bwaba cyari una kujia sawa njari onye ndiri bali byalo byendi lakini meli etaliria
kie certificate ilikana kugendera lakini kaka atandiria wara ensemo iganya sala seni biya amaliye tanguri grade monyanya yoge enamba ojiwo gambire miaka 40 wajagete na wabo nyonka mwana wonyonka uya muna sobora iwa uya cyane timu ya mono ntuna marembe totagete ntuna ru wabera bagotu pete fenya iganya sala seni biya mono sana na kwa ari bagari nyingi seni ndakwa gambite